Itangazo ku bamenyeshamakuru inimero 021 rishikirijwe n'Inama Nkuru y'Igihugu ijejwe gukinga no kurandurana n'imizi ihunyabwoko, amabi aturutse ku ntambara n'ayandi mabi ndengerabutungane asinzikaza agateka kazina muntu, ONPGH, rikaba ryerekeye ugutera ivyatsi igitero c'abagizi ba nabi caraye kibaye ku gituro c'amabisi ahahoze hari isoko nkuru y'i Bujumbura, bikaba vyabaye kuri uyu wa gatanu itariki 10 Rusama mu 2024. Ubwa mbere, Inama Nkuru y'Igihugu ijejwe gukinga no kurandurana n'imizi ihonyabwoko, amabi aturutse ku ntambara n'ayandi mabi asinzikaza agateka kazina muntu, ONPGH, yaraye yakiranye umubabaro mwinshi igitero caraye kibaye ku mugoroba w'ejo itariki 10 Rusama uyu mwaka. Ico gitero c'abagizi ba nabi kikaba carakomerekeje inzirakarengane nyinshi zari zirorereye imiduga ibunguruza. Ubwa kabiri, Inama Nkuru y'Igihugu ONPGH irateye ivyatsi kandi iriyamirije ubwo bwicanyi bw'iterabwoba, ikaba kandi isavye inzego z'umutekano, intwaro n'abenegihugu kubandanya bagavye, bagasenyera ku mugozi umwe, bagahanahana amakuru kugira umwansi bamugwanirize hamwe. Ubwa gatatu, Inama Nkuru y'Igihugu ONPGH yarumvise ko hari umugizi wa nabi yafashwe, akaba yafatiwe mu Ngagara, komine Ntahangwa. Irasavye inzego z'ubutungane gukora amatohoza yimbitse kugira abari inyuma y'ubwo bwicanyi bose bafatwe, bongere bahanwe bimwe biboneka hisunzwe amategeko. Inama Nkuru y'Igihugu isavye kandi inzego za leta zibijejwe ko zogarukira kuri abo bose bakomerekeye muri ico gitero. Tukaba tubifuriza gukira n'ingoga bagataha mu miryango yabo. Bwa gatanu, aribwo bwa nyuma, Inama Nkuru y'Igihugu ONPGH irahereyaheje isaba Abarundi bose mu budasa bwabo kuguma batekanye, mugabo barikanura, babandanye babumbatiye amahoro n'umutekano, babandanye kandi bafatanye mu nda mu budasa bwabo, buba ubw'imigambwe, amoko canke amadini, cane cane muri ibi bihe turiko twegereza amatora y'abashingamateka n'amahanuzwajambo ya komine ategekanijwe mu 2025. Iri tangazo rikaba rigiriwe i Bujumbura itariki 11 Rusama uyu mwaka, ryashizweko umukono n'umukuru w'Inama Nkuru y'Igihugu ijejwe gukinga no kurandurana n'imizi ihonyabwoko, amabi aturutse ku ntambara n'ayandi mabi asinzikaza agateka ka zina muntu, ONPGH, Jean de Dieu Mutabazi, mushingamateka.